No tervist, armas televaataja. Mina siin jälle Katiga. Käisin poes ja leidsin ühe huvitava toote. Kuigi ma vaatasin Coca-Cola Lighti, siis vaatasin, et päris sarnane toode, aga tegelikult on toote nimi Allego 2500 mg BCAA 211. Suhkru vaba, ainult 3 kalorit. Ja mõtlesin, et miks mitte testida, proovida, mis maitse on, et on kofeiiniga. Aga noh, ega siin muud ei olegi, kui joome ära, kas ta seda energialaksu annab või kofeiini, seda me ei jõua nüüd teile edastada, sellepärast kofeiin hakkab siis 10-15 minutit mõjuma. Aga ei, siis teemegi siukse video, kus lihtsalt 10 minutit toome, siis istume vaikuses ja ootame. Ja. Sest on muutust tunda. Aga kas me ootame vaikuses? Ja ootame? No, vist mitte. Sellepärast me oleme Katiga tulnud siukesse huvitava kohta, nagu Meritoni hotell ja... Meritoni vanalinna hotell. Vanalinna hotell. Mitte see Balti jaama. Vah, 50 sade soft grey teemalisse tuppa. See ei ole 50 Shades of Grey, see on 50 Shades Darker, ehk et selle teise filmi järgi tehtud tuba. Me ei hakka seda ümberringi filmima, kes tahab, see tuleb ise. Ja. Hind on päris soolane. Ja. Aga no, ei tea, isegi... Kuule, see on sinu sünnipäevakink, kuidas sina rahul oled? No, peab ütlema, et olen ju sellepärast, et sünnipäevakink, aga ütleme nii, et noh... Võibolla... Sa ei pea ütlema, et sa oled rahul olnud sellepärast, et kaamera käib. Ja, ja hotell ei sponsoreerin meid, vaata, me ei pea pugema ka. Et võibolla ma olen liiga suur pervert, aga no, minu jaoks võibolla oleks võinud seda temaatikate teemat nagu natuke rohkem olla, et kui tuled tuppa, üks pisike vibraator ootab sind ja et see ongi nüüd 50 sades. No päris nii ei sidumist, ole, sa liialdanud. Sidumisteema, et no jah, hotelli tuba on huvitav, et siia tulla, siis see oli siin suht. Aga see oleks võinud ikkagist punane olla. Jah, pööningust see ronimine. Hästi madad laed on Katjal siin juba pea soliks sinna peksnud. Vastu neid talasid. Kust ise sama pikk. Noh, ma olen ettevaatlik. Ma olen küürakas vanamees juba. Jaja. Aga noh. Jah, ütleme nii, et kui mina oleksin teinud teema, ma oleks natuke seda, noh, ikka tõesti natuke seda stiili siis teinud ka nagu. Jah, aga kõik ei ole nii suured vaatepervert. Noh, jah, et seda teemat võib igal pool aretada, et öeldakse, et meil on 50 halja varjade teema, viskame piitsa üle ukse ja hakkake ujama. Makske sellest räiget pappi nagu. Nii et ühesõnaga, et... Nii et, kes siia tuleb ja kes on võibolla natukene suuremate soovidega või vabameelsem, siis oma nõdi tuleb kaasa võtta. Jah, aga kui te olete täiesti pool meil siukest proovid, siis on võibolla siuke väike hea lavepakk. Aga meie muidugi ütleme ära, kuna meie Katiga veel abielus ole, siis me lihtsalt magame. No sina magad muidugi siin põrandal. Mina magan veel põrandal ka. Ja siis olete näinud, kuidas saab hotelli tuppa. Noh, kõigepealt tulete jaja ja siis te tulete niimoodi. Lähete hotelli. Tagane. Ja siis, kui te siin niimoodi peate. Siin hea, siin on käsi puudvalli. Aga ikkagi tulete. Nüüd hotelli ja siis tuleb jälle kohe siuke. Küürake sisse tulema, siis te käite siin punases toas niimoodi puhe küürakil, et jumal ees siit nagu midagi ära ei ole, ikka küürake. Et me oleme siuksed täiesti pikad inimesed. Ja näed, siis juhtub ikka ja siis... Ai. Ja kõige ägedam on see, kui lähme WC-sse. Selle pealt ma vaatan, saaks nagu mingis käepikuta vaja. Võtta jah, see
Meritan hotelli punane tuba tundub rohkem sugu Gulliveride teema olevat, kus on sellised hästi pisiksed madalad laed, pisiksed uksed, madalad lauad, nii et talad on tõesti madalad, et mina tõin siia ära ja siia kohta päris valusin ja Kati suhtes kõndele otsa, et mingi muhu teha. See on päris valus vist. No pime on ja siis need talad on ka tumedad ja siis... Ja noh. Tegu. Ja kui me teeksime seda vananimest asjas voodi, siis seal on ka lagi nii madal, et kui... Aga õnneks me ei teinud. Õnneks me ei teinud ja siis, aga noh, kes tulevad ja teevad, siis kui te tulete nagu partneri pealt ära, vaadake pead ära ja... Muidu vajate sinna... Pups! Ja siin... Kooma. Aga see selleks, nüüd me läksid lappama. Peetsa, nüüd on jõudnud kätte hetkes, paneme siis igale poole proteiin Peetsa ja see lihtsalt müüb. Ja. See müüb nagu 50-100 Soft Grey hotelli ja temaatika. Kus sa ossid selle? Rimist? See on Rimist ossid. Ja mis see oksis? Kas ei olnud mingi euro või? Ta oli natuke isegi alla euro, 99-90 senti. Ühesõnaga, kui Nokko maksab tavahinnaga mingi 2,5 euri vist ja soodusin, et ta, mis Selver aegalt teeb, siis pakub 1,99, mis on minu mõelest arulagedalt kallis pisikese purgies, siis ja. See on 750 milliliitrit, ehk et see on nagu väga suur pudel. Aga siin on kirjas 2,5 grammi peetsaad, et kas on siis ilmselt pudeli koht, ma oletan nii, et muidu läks no, peetsaad liiga suures. Indi saaks nii soodne olla, aga noh. Ja kofeiini on siin 24 milligrammi 100 milliliitris, mis on tegelikult ka päris suur sisaldus. Energiajookides on 24 korrutada 7-ga või? 7,5-ga. Palju see tuleb? Palju. See ühesõnaga päris kange peaks olema. Nii et maitseme. Loodame, et väga kaasi täis ei ole, et me laseme selle hotelli ruumi siin üle. Jah, 100 milliliitrit on ainult 3 kalorit ja 750, ehk et siis terve pudeli peal on 26 kalorit ja 2,5 grammi valku. Ja süsivesikud 0,8. Nuusutades siis on küll nagu mingisuguse... Energiajook. Juba tunnet. Sellest, jah. Siukene hästi intensiivne lõhn on nagu nende. Aga maitse ei ole nagu energiajookilt väga, no tähendab on küll, aga ta ei ole nii tugemine asja. Huvitav. Väga hea maitse on, mulle maitse. Ta ei ole siuke kange, ta ei ole ka täis nagu vesi siuke. Kui teile energiajookilt maitsevad, siis teile maitseb ilmselt see ka, minule maitsevad nii et. Jah, natuke minnud pa energiajooki, aga. Minu mõelest on see hea ja mina ostaksin seda küll veel pigem kui seda nokkot, sest et selle... Ostad 2 pudelit seda, see on 1,5 liitrit, selle eest saad ühe selle väikse nokko juhul, kui ta soodu sinna on. Jah, nii et kui tahate oma lihaseid taastada ja anda peetsaad, mis on lihaseidust üks olulise materjali, aitab proteiinid viia lihastesse ja edasi siis, miks mitte, aga kes kofeiinil on tundlikud, siis väga palju ei saa juua. Muidu olete nii kui tuured seal järjesed. Ja me joome, meie peame minema magama, meie ei saa pudelit ära juua, meie lihtsalt maitsisime, eks? Maitsime veel natuke. Maitsime veel natuke. Nii et vaadake. Näed, juba. Ja, muskel hakkab kasvama. Juba läks liha sisse. Ja. Nii et naised ärgi jooge seda, muidu tuled need rõvedad lihased, vaata. Train hard.